Yog ob xyoos no Meej Txhwj tuaj yus cov Hmoob hab le xwb, luag cov Meej Txhwj tuaj nws yuav muaj dab tsi kawg yog. Nram pob kws no su me. Dab dab fooj, 吃饭了，吃饭了。Yuav ib fwm tuaj mas peb haus peb lawm, peb haus. Ua txiv nyiaj ntau xwb mas. Pab no ib qho fwj xwb mas. No mog. Noj ntej. Xam muaj yog thiaj mus no ntxoov ntxoov. Mas cog twb tsis tau txawv. Muaj tseem thiaj mus no twb tseg nyob nws. Cov hu los muaj thiaj mus, cov hu nyob nws thiaj mus kawg. Cov txwb tiav no cov txwb tiav cov thiaj mus nyob nws. No twb tsis zoo pob kws ntau no. Ua muaj ib co luj, nws muaj ib co li no lawm, koj cog cov ntxoov lawm, cov no fuam zoo heev, cov hu twb tsis tuag kiag. Ciaj zoo heev os. Tsob no thiaj mus los nej los. Ces tau 16 xyoo lawm. Thaum peb tseem yau twb cog nws le, ua li keb niam wb yuav puj twb tau 80 xyoo ne, tau yuav puj twb ne, 16 xyoo lawm. Mas maj mam yug keb niam twb tau 80 xyoo mas. Cog nws ntxub os no na. No, no mog, lus noj, lus noj, lus noj mog, yog ntais peb muab kheev ntais ib hnub uas xub ntim ntau ntau. No mog, no mog.